sento pure a casa mia. Ah, sensazione unica. Voglia di ballà con te. Ballo, ballo, ballo da gatto. Bravo! Diventa ancora più affascinante questo tie break. Quando ha battuto Bulaich Spaziano il primo tempo.